Муусустар сүрбэһэтте күнэ өрүспүбүлүкэбит бары улустаргар сахаас сыртырылыбыта сүүс сылын белетир кең далааһыннаах тирээһиннер буолуохтара. Буй биһиэхэ сунтаа соннора улуус хаһытын редакциятыгар эмиэ белие түгеннээх ол курдук тыһынча 930 сыллаакка муусустар сүрбэт үөт күнүгэр Сталин суола диэн ааттаах бастакы хаһыппыт латыынны алпаабытынан тыһынчахсаанын тахсыбыта. Онон эһиил хаһыппыт агуон биэс үбүлүйдээ сылын туолар. Бу белие түгени көрсө редакция бытыгар урукку маллары мунняммыт бечээттир массынканы фотоаппараттары урукку хаһыт подшивкаларын выставкага урдубут. Бүгүн эһиэханан редакция үлэһиттерэ араас сылларда хаһыт статьяларыттан ааган иитинэриэхтерэ. Ильич оттара 1906 кыһамньылаах үлэтнигин Афанасий Дмитриевич Иванов Маркөл участагар быйыл үһүс механикты кини техниканы үчүгейдик билер кыһамньылаах үлэһит быһытынан биллер. Афанасий Дмитриевич быйылгы кыстыкка сүүһүлэт механизациялааһына Тимир уа Василий Константиновтын элбэх сыраларын урдулар. Киннер бары ыанник уонна кырысүйү туру хотонноргар 1 кв 200, 1 кв 100 типтэх паровой уонна сетте экономка хохтору үлэкеллердилер. Онон ууну сылты үлэте чепчетилинне. Ууну тахарчы сылтардаар агайых масаттоллар. Участок совета. Афанасий Иванов үтүөтүн өңөтүн учоттан кинени сүүсөккобайынан биремиэлээтэден Ын Николаев суруер. Ильич оттаракайат 1969 сыллаах 19 күннääҕин үмеригер маннык бир активар. Ленин орденнаах элгэе сопхостан үөрүүлээх сурах келле. Оруяңа аан бастакынан Ленин орденнан наградыламыт Мария Егоровна Спиридонова аатын киһи барты билер. Кини үрүң илген үксетиге, ол ааты үйдüümün үрдетиге үтüе кулубурдаахты күллээбите 10 сыллаагыта сурагырбыта. Бу эдер сааттан сүйөге арахпакка үллээбидыаниксыт зоо ветеринарный ирдебиле халбаңы суоголоқтан бастың опыты айымлаақтык тутан итинник сурагырда атырда. Ленинское знамя 1905 сыл муусустар хүлбалта күнә. Үлетин шуйдик сағылата. Хоро. Биһиге отделение партияң рытереппеттен комсомолка Кузнецова Лена Александровна кеппендәйттен келбите. Кинини отделение салалтата ургуллах ферматыгар улахан эппеттää үләгә нирей көрәчүндән анабыта. Ынактар сите төлүликтеринен сибәстән Табарыс Кузнецовага билигин 12 нирей сыгырылынна. Кини уркот түер буйлага төһөдө опута суоган үддүнен үлетин шуйдик сагалата. Нирей сукката улаты тартотунан 500 граммынан буланнанар оттон Кузнецова кулун тутарыйга 605 грамм суккага биллини, онан буланы таханан 100 килограмм улатыны ситиһен мөһөк биһан төс солковай эби төлөбүрү агыста. Табарыс Кузнецова опсая отут нирей тутарга буланнанар. Сунтар сонуннара 1999 сыл. Үтүө бачым. Сунтартагы ого библиотекатыгар кенники сылларга киниге кели тагыята. Ол да боллар киһиэхэ жүгэйин оҥорождон хаһан багарар бааллар эбит. Колобура сунтардагы чечен магаһын себедисе Розалия Ивановна Евсеева ого библиотекатыгар ыйаайы биоханну солковайтаах кинигени боско берер. Үтүө бачымы сылы быха бапсалгыр санаалаак. Ол курдук Салтыков шедирин томун гасда кинигени кырышаанарга белехтээти. Розалия Ивановна бейтин саастылаактарын ого библиотекатыгар киниге кондата каңыргар бейлерин семек көмөлөрүн берелдергер анылдаргар ыңырар. Лариса Семенова Сурьюта. Сталин солахахет 1904 сыллағы. Сақалартан бастан Советский Союз геройын атынылла красноармеец Попов Федор Кузьмич. СССР Верховный Советін президиумын 1904 сыллағы 9-15 күнінәғы яғынан Днепр өргіт орағыңа командование боевой соруктарын толыруға көрдірбіт қорсын бұғыларын оны геройстватын еген Ленин орденын, онна кыгыл көміс сулус медали туттаран туран Советский Союз геройын атын 2 батырын әхелегер мәңе қанала соройонугар төрәбіт Красноармеецка Попов Федор Кузьмичка иңерелинне. Ильич оттара 1969 сыл. Арыйлах отделениетегер статеннигдагы үйтыгама 9 тоннанын.
Онтон bir ынах үйт ыахын графига 11 килограммнан коғарылынна. Лариса Семенова суруюта. Комсомолестер оннаттаттар кахамнылаахты күлэлиллерин түмүгэр аллың участагар саңа төрүөҕөлүүтаагыяата. Участагы дүнан быйыл 209 нилэ түлээбүтүттэн биирэлэ нилэ өллэ диэн 965 сыллаа коммунизм солахахыакка А. Васильев суруяр. Арсонуннара 2-1 сыл. Үт эбиллер кирестак производственный кооператива ынарынактарын өс сайылыгынан тутаналар. Сайылыкка көһө кенеттен үт билле эбилинне. Күнгө 2 тонна 300 килограмм үтү ылалар. Үтү сайылыктактан заводка тахан тутатына ары йогурт астылды. Пакеттак үтү эмиен ороллар. Билигин минне өттүгөр үрек ута элбак болан сыры суок. Онон үтү йогурту сунтарга келлерен атылылар. Марта Николаева.